Donc, je vais faire pour lire. Oui, allô. De toute façon, c'est un téléphone télépathique, ça. C'est des choses. Oui. Sans plus tarder, mesdames et messieurs, une bonne main d'applaudissements pour Anthony Golgat. Après ça, on prendra une petite pause. Merci. Bonsoir. Depuis un bout, je ne suis pas tant écrit. Je vous filais un petit peu plus Mossad depuis un bout. Fait que, pour ce soir, puis probablement pour la prochaine fois aussi, je vais y aller avec un poème d'un certain Florent Boucherel. Je dis que ça va être en 2 semaines parce que c'est quand même une affaire de 15 poèmes sur le même sujet, étant la divinité écarte. La tendresse reçut en toi son châtiment par le mépris d'un fou devenu lycanthrope et qui hurle à la lune, à l'oubli, son tourment et sa rage jusqu'à sa stase et sa syncope, et la syncope. Te mépriser, ce fut un suicide brutal, un reniement pervers du destin dans la chute, un empoisonnement du miracle total. Ce fut un désaveu du rêve par la brute. Par cette déchirure a coulé tout mon sang. J'avançais sans le voir, épendu sur la route. Et plus je m'éloignais, plus je devenais blanc. Plus je m'éloigne et plus marcher me coûte. Vaincu, je suis au bout de mon triste chemin. Tout le mal que j'ai fait, gagnant la solitude, en elle m'assassine un jour sans lendemain. Pour moi se lève au bord du gouffre où je m'élude. S'il faut que ma pensée au moment de mourir vers une forme humaine investisse l'espace, qu'elle te voie écarte et clame mon désir de revivre avec toi le temps que rien n'efface. Ça, c'est juste la première. Je vais en lire au moins 7. Fait que deuxième. Écarte. As-tu connu l'amour qu'en moi peut-être tu croyais dans le temps avoir déjà trouvé? Si je pouvais mourir de façon à renaître, je voudrais te reprendre en époux relevé. Relevé par ta main de ma peine sans âge, quand à tes pieds aimés je demande pardon. Je n'irai plus chercher en vagabond volage, au hasard des chemins, le bonheur de ce don. Je sais que tu ne vis rien d'autre que tes larmes, mais parti, je laissais ma vie entre tes mains. Volage, j'avais tout cœur comblé de tes charmes. En partant, je laissais chez toi mes lendemains. Je t'aimais, le sais-tu, malgré tes railleries. Mais tu le sais, écarte, et tu me pardonnais dans ton cœur bon l'absinthe et les mesquineries, ton cœur si bon, si tendre et doux, je le connais. Puisse un ange clément te dire que ma plume atteste le respect de notre souvenir. Ton cœur a bon connu par le mien l'amertume sans raison. Je t'aimais et veux te revenir. Oh, si je pouvais, je le savais, si je savais la route pour à tes pieds, enfin sans fort m'humilier, je le ferais, Hécate, et te donnerais toute mon âme qui ne peut ni ne veut t'oublier. 3. Quand j'étais si content, je partis sans raison. Hécate, tes baisers avaient le goût de rose et j'en étais comblé. Quelle bien douce chose que d'être dans tes bras à la belle saison. Sans raison, je partis, sourd à tes pleurs d'amante. Qu'allais-je donc chercher que tu ne donnais pas? Je l'ignore,
et l'asphalte ébranlé par mon pas se tait. Qu'allais-je donc trouver dans la tourmente? Où me suis-je perdu, solitaire et glacé? Écarte, bon ami à mon cœur toujours cher, montre-moi dans ces bois ténébreux la lumière. Ne me laisse pas seul par le froid terrassé. J'ai peur, je suis perdu comme un enfant qui pleure. Je ne sais où trouver du secours dans la nuit. Montre-moi le chemin sablonneux qui conduit vers la maison où flamme un bon âtre à cette heure. Je ne sais où je vais choir dans un trou, dans des sables mouvants, que ta bonté me sauve. À mes cheveux se prend un vol de souris chauve. Mon cœur bat la chamade et je cours comme un fou. Et Kat, j'avais tout avec toi. Je t'implore, rends-nous notre jeunesse avec un long baiser. Je ne peux plus courir, je vais agoniser. Tout ce que j'ai, prends-le. Prends puisque je t'adore. 4. Et 4, au bord du fleuve, des ondes scintillantes, dans le soir d'une ville onirique, d'un d'or blanc. Nous parlions poésie en notre âge profond, et je t'improvisais des rimes bégayantes. Mais surtout nous étions l'un contre l'autre, émus. Mon cœur, si j'avais su que serait ma route, tu m'aurais vu pleurer sans laisser une goutte. Toute l'eau de mon corps et des viscères nus. Si j'avais su qu'un jour, ces moments de tendresse seraient dans ma pensée dans un paradis perdu. Excusez. Tandis que les gouttants, j'y croyais voir mon Dieu. Je me serais jeté dans les flots de détresse, trop naïf et léger, pour saisir que nos pas, après que nous fermerait lui dans les châteaux, après nous fermerait lui des châteaux magiques, et que je m'avançais vers les déserts tragiques où l'amour appelé ne se retourne pas. 5. Et 4. Mon ami adorable, ma seule amie, écoute ma chanson. Si tu ne réponds pas bientôt à mon frisson, je n'ai plus qu'à subir une lobotomie. Si je m'en suis allé, c'est sans savoir pourquoi. Sans savoir que le monde immense est une eau glauque, un marécage où rote un borborigme rauque, quand ta chambrette avant avait tout ce qu'il faut pour moi. Ta chambre où l'on pouvait juste mettre une chaise. Sans doute devais-tu partir de tes voisins, le monde étant ce trou grouillant de rats malsains, mais j'en ai rien su, tant j'étais à mon aise. Mais j'en suis allé, confessant ce jour, quelques lustres plus tard, effondré, que j'expie depuis lors cet abus abominable, impie. Écoute si tu peux cette chanson d'amour. La chanson que j'ai mis si longtemps à comprendre. Si nous ne pouvons plus retrouver la candeur de notre âge profond, sa délectable odeur, laisse-moi dans l'abîme éthérien descendre. Éthérien. Je ne chercherai plus ce que j'avais en toi. Si la vie au-delà de tout retour possible t'a corrompu, écarte, étoile marcessible, reviens me délier de la commune loi. Dans le sang de mon cœur, je tremperai ma plume, non pour tourner une ode à mon dernier moment, mais pour devant tes yeux signer mon testament. Je t'aimais, mais le monde est un trou plein d'écume. 6. Discussion sans fin et baiser et volute. Le monde autour ne nous existait même plus. Et baiser, mais sans fin, cymbales, sistre, flûte et volute. Le reste
addictif, superflu. Et 4. Oh, je parlais en songeant à ma perte. Je me méprise tant d'avoir abandonné le lilas de ta chambre de la fenêtre ouverte sur un monde onirique et pour toi seul lit. Sans savoir que j'allais rouler dans un abîme, je quittais la chambrette où si terre éclatait pour un désert sans nom, la lèvre magnanime, une forêt magique où l'oiseau bleu chantait. Où vis-tu? Que fais-tu? Puis-je espérer encore te revoir? Ou faut-il que, sans direction, j'avance sans savoir où se lève l'aurore? Et si tu n'en veux pas, quoi de si mignon? Et finalement, si tu peux pardonner Hécate à ton ennemi, ne lui refuse pas cette miséricorde. Si notre amour en toi fait vibrer une corde encore, ne dis pas ton nom, ne dis pas ton cœur bon endormi. Puis-je sans vanité croire à ta souvenance? Je veux me prosterner devant tous à tes pieds, et baiser leur poussière à mes jours inquiets. Donner rémission, que ce soit ta vengeance. Le désert sillonné depuis ton oasis me laisse dans les yeux un larmoiement lugubre, et dans la solitude égarée j'élucubre. Mais j'ai gardé pour toi les tourmentes un lys, que l'eau de ta tendresse irrigue son calice. Si tu peux pardonner à qui revient des morts, mais si tu n'en veux pas, ou si j'ai trop de tort, concueille que ce débris d'amour en ta justice. Le reste pour la prochaine fois. Sur ce, je vous souhaite une bonne soirée. Je m'appelle Anthony Delbecq et j'habite cette jungle à Montréal. C'est ça qui est ça. Bonne nuit. Merci Anthony. Restez avec nous, la soirée n'est pas finie. Nous avons un invité de marque qui vient de se joindre à nous. Il s'agit de Jean